sam rekel, človek! Trošim benzin bez veze. Kje ste, folk, kva dogaja? Dino je tle vse do jaja. Dobrodošli na Forza video. Ta video, ki po moje ga najbolj obožujete, po moje največ dobim sporočil, in sicer za Forza Horizon 4, ko mi čaka naprej petka. Kdaj bo kje petka prišla, kaj veste? Baje bo Amerika tam bila, ker ta Velika Britanija mi gre na živce mi gre pa zato, ker vozimo po levi strani. Ok, nima veze, danes bomo naredili drugačen posnetek. Mi vsakič delamo drugačen posnetek. Ne bomo najdeli en avto, ki ful leti, ampak bomo najdeli en avto v čist kontra stran. Bomo najdeli enega džipa. Pa bomo mi tega džipa navili, zrihtali in bomo šli malo po gorah se furat. Bomo probali kakšne take terene obvladati, kakšne take velike hribe, doline, jezera, reke, sam da gremo čez. Tako da, če te zanima, kako grejo džipi, ki je v Forza Horizon, ne kamerijat, še preden pa začnemo, bi te rad rekel, poglej si to sporočilo, kjer lahko nabaviš moje majice, pa dej stisni like, share, subscribe. Dajmo probati 1000 lajkov nabrati na tale video. Gremo probati. Ajde, piči. Hej. Preden si gledaš moj novi video, rad bi ti sam povedal, da je to moja nova osebna stran dinoti.si. Na njej zveš marsikaj o meni, kaj se je dogajalo v mojemu lifeu, imaš povezave do mojih socialnih omrežij, pa še lahko si kupaš majico ali pa hudi, če si faca. To bi mi ful pomenil, pa še dal bi mi motivacijo za naprej. Hvala ti, pa uživi v videu. Zdaj bomo izbrali mi eno beštijo. Jaz nekaj od teh avtomobilov imam, tako da bi jih lahko testiral, lahko pa tudi kaj kupimo. Zdaj pa zanima dejansko, kaj imamo. Imamo ene firme, ki jih sploh ne poznam, kot so Lumicraft. Potem imamo Ariela, Nomad, potem imamo Mavericka RS Turbo, ful dobro izgleda, Exocet, whatever, pa imamo tukaj ene bolj take klasike od Forda, Puronkota, ta je ful popularen v Ameriki, pa imamo Rangerja, ta je ful malo prevelik, pa imamo Raptorja, to je po mojem najbolj prodajen pick-up truck v Ameriki, pa imamo spet nekoga Funkota, Scouta, Jeepe Renegade, Wrangler, tega sem v resničnem življenju vozil, sam starejšega, v bistvu leta 99, ali je bil tak, se niti ne vem. Pa imam tukaj Lamborghini Jeep, what the fuck. Pa imamo Land Rover itak beštja, Mercedes kockica AMG, ki še vedno se prodaja, sam noter jih bolj zmodernizirajo, zunaj so pa skoraj enaki kot začetka. Pa imamo tele njihove kamione, tole itak ne prije upoštev, pa imamo Titana, ki mi je podoben na Forda, pa imamo nekog Polarisa, to sem videl, da so oni 4x4, pa imamo pa tega Rebela nekoga, vsi so ful podobni, Gurka, to je neki ruski. Pa imamo Buggyja, še enega Buggyja, v bistvu ta je bolj Buggy Racing, ta je pa bolj tak, ko bi rekel, hrošč. Pa imamo enega hudega kamiona, pa Jeep Willys. Tako da jaz mislim, da bi izbral tegala, ki ga imam. Yo, prijatu, tole je moj šov. Ok, gremo počas. Z našim Buggyjem. Dejansko gremo do Fortune Islanda. Si malo pogledamo, kako to kje izgleda. Čist easy. Vse je tako simple. 6 prestavma, hudo. Turbo. Jaz sem tega že navil. Tak nima veze. Opa! Idemo! Gremo mi do Fortune Islanda, dejansko najdete eno, kako bi rekel, pokrajino, kjer bi mi lahko plezal, kjer bi mi lahko delal marsikaj. 200 na uro v Buggyju. Aj, prav zanima, kako gre v vink. Ok, ni slabo, ampak on hoče biti na njivi. Dobar je, drž ga, pas se drevesa. Še eno drevo. Dobar je, fun. Fun car, 200 na uro v Buggyju. Do konca se rola. Bremzi, nižja. Gremo po njivi, ker cesta ni zabavna. Ka pinball. Ok, nisem mislil kih v drevo. Ko bom jaz se po cesti vozil, to je naredno za njivo. Gremo skakat malo. Se res se zbudala po cesti, koliko prej. Gremo jaz, a bo skočil. Oh, fuck, tole je pa fun. Offroad cine. Kjera sem jaz budala, stari. Jaz grem pa po cesti, gremo mi offroad. Dejansko do Fortune Islanda. Še ima kamera, da zamenjam. Pa se dreves. Drevesa so nevarna. Šaltaj, Dino. Pa ste ovce dolazi. Čoban. Opa, leti. Stari sem bil. Hudo, kva dobro skače.
Mi moramo dejansko skakati, ne odremo! To je bilo pa tako blizu. Ej, ta bug je prav fun! Idemo! Kaj rabimo mi cesto? Ne odremo! Mi ne rabimo cest, stari. Nižja, četrta do konca. To je on prav čupa, stari, grobi! Šiša, čelave! Ajmo! Kaj če je ročno pritisnem? A imam sploh ročno? Nimam! Kje pa je ročna? Nimam pojma. Bremza! Preskočili smo cesto, stari. Noro! Ne odremo, prosim, ne odremo! Nimam bremza. Ok, tata mala drevesa lahko razfukamo, to je pomembno. Druga, čupaj! Idemo! Tretja. Itak! Jaz pa kmet šel po cesti v začetku. To je naredno za njivu, človeče. Kot je sam ravno še eno puško, pa gremo hov. 180 čez njive. Gas! Idem iz skakalanco. Ali bomo najeli skakanje, ali bomo skočili? Opa! Zakon! Ne! Dober. Noro, stari. To je bolj fun, ka po cesti. Ši, ne vidim. Aj, v jezero! Kamen! V kamen smo preleteli. Dobro, nima veze, grem probat malo po reki. A pa vam prišel gor. Šala za njega. Tu znam ga pici guzi, stari. Ugliki so tablo najdu. Tu znam ga pici guzi, stari. Offroad, stari. Ja, pogled tu. A veš, kaj daš pogled dol? Se zaletiš, zato ne smete biti na telefonu, ko boste. Gremo takole provati. Ajmo gor provati. Ej, kuda sam tam, majke mi? Ajde, malo, čez kamne. Igra. Stari, jaz sem ti prav morska deklica. Skače kaj en delfinček ven. Ne, prevrnil sem se, okej. Nije veze. Sam je nekak bolj zanimiv tkole, a ni, ka vidiš avto. Naša fora je, da gremo probat po reki vozit pa skakat. Ajde, jump! Skoro sem preskočil. Meni se je še ena tabla, zakon. Ok, zdaj vam hoče, da grem jaz nazaj. Gremo mi kar na avtocesto. Ke prije čoban. A veš, iz njive. Zato ni toliko zanimiv, stari, a ne da ni zanimiv. Itak da ni zanimiv. Gremo mi val tukaj gor. Kvat ne briga, sam čupaj, stari. Sam čupaj. Oni grejo spod, mi gremo navzgor. Tale bogi je fun. Se po moje to ne varam ful v to pravem življenju. Ne v drevo. Ok. Malo bremzat. V drevo, to lahko. Idemo! Čupaj! Čak, mi bomo malo sekali, mi moramo prije Dunga Fortune Islanda. A ja, zdaj je svim destinacijo. Pa sem još ček, stari. Jaz pok začu gledam, gremo skakat. Opa! Gleda, kaj ga plešam. Nižjo. Opa, ročna. Bum. Glej, moram si kupati tu šalter. Majke mi. Kje je zdaj uno? Mi moramo priti dol do plaže. Jaz sem se pa skozi držal sam cest. Pa sem jaz beden, ne. Če imamo bližnjico, upusni se uvijek ide prečicom. Sam upusel, da ni drevesa.
Sam upal sem, zdaj tudi upam. Opa! Dej! Opo! Noro! Gremo mi v vodo, voda. Voda nas bo pripeljala direkt do morja. A bomo najeli kakšne aligatore. Še vlak slišim. A slišite vlak? Hudo. Ajde, malo spremimo. Da je malo bolj realno. Pa še turbo imam. Bum, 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 bum. Tam nič ne vidim od vode. Kar zgine kao potok. Kar zgine. Kaj je to? Bugi so narejeni v bistvu za puščavo. Tako da veste. Veš, on je zdaj v globokem pesku in kar čutiš, da se muči. O, imamo mi 500 konja. Prav zanima, koliko konja imam jaz. No, prišla smo, evo nas. Evo nas, pa da še parkiramo v stilu. Ajde, gremo. Na netu sem malo pogooglil, da bo je tukaj ena dobra stvar in gremo mi tole pogledat. Ajmo. Mi gremo po njivah. Opa! Vrtimo mi drugega placa. Pa je tukaj ful dober takole za malo raziskovati pa tole. V bistvu, glej tole zdaj. A vidiš ti tole? Tukaj ti je to jezero. In tam je hrib. In zdaj bomo mi probali jeti v hrib s tem avtomobilom. No dejansko, če nam bo ratal. Takole zgleda prav rock climbing. Glej zdaj. Vzamemo zalet, gas, druga, gas, tretja, ma to bo za šalo šel. Za šalo bo šel! Za šalo, sem se moral imeti zalet. Gremo še enkrat probati. Ful dober, gremo se zdaj dol spustiti. To ti je kuno kot rock climbing, ta prav. Sem nas nič ne vijem. Fuck! Dobro se niso prevrnil. Gremo pogledati, kako takole izgleda, kao iz realnega pogleda. Pa gremo od spod, glej, ko se prav poznajo sledi. Gremo tukaj od spod začeti. Pa jaz to če vijem. Gas! Čupa, ajde, vrti, ne! Nazaj gremo! O, ni ratal. Ni ratal. Ajde, gremo še enkrat. Gremo še enkrat. Ne bomo vzeli toliko zaleta, nas zanima dejansko. Ajde, malo manj gasa. O, beži. Aj, gas. Druga. Druga. Vzeli smo malo zaleta, ali bo ratalo? Še malo, ne, čista konc. Shit. O, čista konc, stari. Ajde, druga. Aj. Gas. Za šalo. Čim imaš malo več zaleta, on prej za šalo. A veš, zato nikoli ne skakati v vodo, če ne veste, koliko je globoka. Ker se lahko zlomite vrat in umrete. Ta easy, hva je to za bogja? Noč to. Opa! Ok, noč gremo mi malo raziskati naprej. Kakšen rock climbing. Ajde, bogi! Ni to zate noč. Sem bilo fun vedeti kakšnega tazga, ne? Gremo probati mi gor prijet. Tole bom mi za šalo prišel. Skoro sem se zaletel. Ok, bom. Ajde, v easy gor. Rock climbing. Piece of cake. Čist easy. Prva. Ok, tukaj smo prišli do konca, gremo to tablo zrušati. Lej, kjera gora, tja gremo. Tja gor gremo, Hudo. Gas do konca, pa karkol bo na drugi strani. Karkol, ne zanima me. Ajmo gas. Oh my god, to smo pa kar leteli. Jaz sem preskočil tam neki. Gremo tja gor pogledati. To ti je prav Škotska. Rock climbing, stari, rock climbing. Ajde, bogi, ni to zate nič. Tretja, nižja, druga. Stari moj, on čupa vse. Prav zanima me, kaj je na vrhu. Dobil sem neki skill pointe. Ja! Aj.
Nikoli še nisem v Forza Horizon to počel, prav zanimiv je. Mal drugač. Rock climber, kam sem prišel, stari? Kva pa zdaj? Grem jaz zelo gor v te gore. Ne morem jaz tukaj gor. A ja, provat. Kva se bo zgodil? Sploh mi ne pusti igra. Ne pusti igra, da greš gor. Šiš, koliko je to klanc. Gravitacija dela svoje. Gremo počas tukaj. Oh my god, to je ful. Na ohrib. Mislim, a beseda na ohrib je obstaja. Ne se prevrniti. Jaz sem dobil točke za drift. Stop it. Stop it. Ajmo. Skolovje nema tukaj kaj. Ajmo gor pogledati skalo. Opa. On gre na Ultimate Air. Smo šli na upičina. Fok se fura po cesti, kjer ste vi nubi. Kjer ste vi nubi. Dari, jaz sem ti off-road. Rock climbing. Dedec, ki ima velika jajca, ne vi, pusi. Pusi! Kaj je bilo to? Igra me je takoj ranila. Jaz rečem pusi, on mene, konc. Jaz sem po moje padel dol. A jaz sploh tukaj ne morem, to je prepad dol. Oh, fuck. Oh, fuck. Gremo pogledaj te kamenčke. Oh, fuck. Še ena tabla. Grem mi pa to tablo. Shit, bremzi, ne. Fuck. Grem malo zročno, malo drift. Kaj tako jaz ne znam driftati. Kolikor se trudim driftati, ne gre mi. Ne. Oh my god, da ste videli to, pol riti je bilo zun. Shit, ej. Mene je strah. Ajde, gas. Zdaj se mi furamo dejansko po taki polički. Ne vijem nič, človek. Le še ena tabla. To moram pobrati. A sem jo pobral? Ne. Nisem jo razbol, stari, majke ne vedi. Ne. Ajde, gremo. Fuck, zgubil sem kontrolo. Skoraj sem padel dol. Gremo provat čim hitrej, pa čim bolj varno. Da nam padel dol, ajde. 120 na uro, ma kaj je? Ne dela tega v pravem življenju, ker je samo en life. Šit, bremzi. Jaz sem kar mal prečku, mene je strah tam, človek. Mene je strah. Ne. Fuck, rešil sem. Ne, nisem se rešil. Stop, kje sem zdaj? Ne me igrca vršt ven. Ni me vrgla ven. Ne, vrikeš, dost. Gremo nazaj, nazaj. Idemo. Shit, ne. Časi sem rekel, kva divjaš? Šaltamo. Joj, kaj me vhod srbi. Čas, ročna. Mal driftamo čez, ali po uni strani. Hudo, stari, prav všeč mi je ta proga. Ok, počas. Opa, drift. Kje je moj volan? Kam grem jaz zdaj? Ti to, divje koze. Tukaj prijem na drugo stran. Opa. Wow, hribov je, stari. Kao v Črnučah. Če verjameš. Ok, tam je nekaj za razbit. Ne. Vedno probajte, da ne odčupate volant, koliko sem ga jaz. Kva se meni se dogaja? Tam je boring, gremo mi dune gore. Pa dež pada, pa noče. Malo bomo skakali, kak te briga. V zraku sem bil. Wow, kva hudo zgleda. Pa čak, tukaj sem jaz že bil. A gremo po cesti probat, ajde, gremo probat. Kje ste koze? Opa, bježte ovce. Bićete odrte. Čak. Rock climbing. Kaj me zdi, če grem lahko gor?
Ajde, ajde, ajde. Prva. Veste kaj, gremo mi pogledat kakšen druga avto dejansko, kot se kaj pelje. Zdaj smo probali bugja, zdaj bomo pa mi dejansko sprobali eno drugo živalo. Zdaj bomo pa malo jačega. Pa podobno ka bugi. Ši. Spet sem volan skoro trgu. Oh my god. Grem mi gor, ne zanima, če mi prijemo gor. Ajde, rock climbing. Ajde, idemo. Kenguru, jaz sem kenguru. Postori to za šalon. Sam kaj ne morem gor prijet. Pa bi rad prišel gor. To je to. To je ta meja. To je to. Kaj tukaj levo? Ne, no, budalo levo. Ne, desno. Levo. Gas do konca, jaz grem dol. Čupaj. Štirka. Bum. Tam grem, tam. To, drift. Ej, ajde, gas. Gas sem rekel, človek. Trošim benzin bez veze. Moš malo paziti z gasom, da ne vrti preveč, a veš? Da ima grip. Ajde, moraš ti to. Jedim ti kamen. Kdo mi je dal kamen tja? Ajde, gor. Gor, še mal, to mi deli, tarararararara. Zdaj bom šli en krog mi okol, da vidimo dejansko, če ne bomo s tem padali dol. Probamo jeti pa čim hitrej. Vidiš, tam ti je orange off-road. To ti je za moj avto ubilo se. Koliko ima dolge predstave, ej. Kaj če gremo odkole? Da gremo resnično. Ovce! Kaj delate tle? Pa ne vem, nekak mi je najbolj odkole, a? Drift! Motherfucker, drift! Pa tole je zdaj nevarna cesta. Vidiš, deževno, spolsko. Mali kamnov. Pa, prepad! Fuck! A vi vidite tole? Fuck, morje! Balo easy. Pa jaz to sem prvi furam, ej. Shit! Nočem umret, so kvaj s tamo. Zmešam. Opa, drž se, gre to men, stari. Jaz sem prav. Jaz prav nasturam, stari. Prav ni boljšega v Forci, kot sem jaz. Veš, kaj jaz delam, človek. Kako jaz uletavam v Vink, stari. Prav grem, gre to v Vink. Opa! Ne! Aj! Skoro sem fuknil dol! Oh my god! Sem jaz rekel, da sem jaz ful dober. Če ne bi jaz padel dol, a veš te. Drž se! Ne znam plavat! Nikoli se ne smete hvaliti. Vse vidite zakaj. Ajde, drift. Sam je huda problem. Kar naježil sem se. Wow. Bremzi. Opa! Living on the edge. I am living. Sam je ful dobra tale. Opa! Gremo. Sam ne bi dal padat. Pa kje, stari, jaz rasturam. Opa, idemo! Opa! Superman! Noro! Full over! To je bilo pa zdaj zabavno. Ja, zdaj sem ugotovil, da dejansko, če gremo mi en krog v kolo, lahko testiramo avto. Gremo mi najti en beden avto. Gremo mi kupati en beden avto in ga pol navit, pa je to krog. Ajde. Yo, prijatelj, tole je moj šov. Ok, evo nas s čavanskim avtom, čistok, nepredelan. Gremo mi zdaj dejansko do tiste gore, da vidimo, kako se to kje obnaša. Gas do konca.
Čak, jaz sem ta avto predelal! O, čisto sem pozabil. Ok, tole je zdaj neka navita beštija. Sploh se ne spomnim, kdaj sem ga navil. Ampak zvok je brutalen. Ja, vezi, gremo en krog okoli telih naših mountainov, da vidimo dejansko. Ker tale zdaj nima toliko široke meje dosti razdalja. Po moje je bolj navit kot uno. Že vem, da zavija malo slabš. Malo že slabš zavija. Hoho, je to. Uhu. Turbo, stari, tole je turbinca. Iha! Ej, zavičlo, noče zavijat, malo skočimo, zakaj pa ne? Ma ni šans, stari, da mi plačaš, ni šans, da bi šel sem v ta pravem življenju, pa da bi tiščil, ma kak je? Ope, bremza, nižja, malo ročna in drift. Ja! A tukaj jaz vidim eno tablo? Ule, kje je tablica? Kje si? 3000 točk! Ajmo. Easy. Shit. Tole je nevaren, sam je ful zanimiv. Dož se budalo, ne se zajebava. Umrl boš. Dober je, to me je ustavil. Cool. Tega moramo spelat. Driftamo. Opa, za eno roko stril. Eno roka. Trita. Ajde, džipič, dober je. To ni to, kaj je navita, ne? I believe I can fly! I believe I can touch the sky! Jaz delam same nevelike kroge! O, gled, kaj sem preživel! Stari, tale džip je tok navit. Sploh ne vem, kva smo mu not ugradil. Sam džuz gleda grd počasen, a v bistvu je hiter, kaj svina. To, nema malo skakat, kaj te briga. Jednom se živi. O, malo mi kurac, preskočimo prepad! Ali pa tudi ne. Stestela smo našega, gremo zdaj pa kakšen drug avto. Gremo nekaj vzeti sveže pa navit. Yo, prijatu, tole je moj šov. Jebote, prva do 20. Druga do 35. Kaj je to, človek baže? A ja, to je kamion. Oh my god, to je kamion. O, shit, jaz čist pozabil, da to kamor ne gre. 64. in v 5. Pri 70. Dobar, jebi ga, gledaj, jaz sem kamionđa. Zdaj smo pač kamionđe. Žena mi je sama doma, imam 5 otrok. Sosed pedena ženo. Oh my god, to kamor ne gre, stari. Ajde! 6. gre 60. Čakaj, vem, če gre v Wing tole, ki je pri 55. Moram niže dati. Četrta. Itak, to ima navor. Ja, če ima pa navora, gremo pa bližnci. Prva. Ajde, vuci vole, kad neće škole. Druga, ajde. Ali ti to, on ide polako. Druga, on čupa, stari. A viš, vrti, on gre. On melje. Ko babe, sko sam melju neki. Nikoli se ne ostavio. To je to. Ali ide on, gledaj. Počasi se dale isprije. Tukaj vam prav dobesedno pokažem tole. Treta. Ajmo, da imam, če treta vleče. Po bližnci, stari, kva te briga. Cesta je za nube. Ajde, unimog. Kva sem dobil točke za vrekeč. Ajde, ima, če nam treta bo. Great vrekeč. Dobil sem great vrekeč. Druga. Prva. Crknu. Ugasne je, stari. To je pa ble. Znači, gre mi tole zadevo na vid. Yo, prijatu, tole je moj šov. Gre mi tale custom upgrade, mi to malo na vid, da vidimo dejansko razliko, če lahko tale Unimog dejansko tak je več sebe, ker to je bilo žalostno. Filter, najjači racing filter. Fuel system, najjači fuel system. Polausko, da se tole malo dra. Imamo navaden street, exhaust, race. Ker mi bomo raceali taj stem. Mi se ne bomo zabavali. Racing glava, prosim. Racing blok, prosim. Racing blok. Sam ne dobivam nikakvaj turbo. Hočo, zdaj pa že malo, tole pa se bo že poznal. Malo intercooler je, da mi to malo hladimo, a ne vse skup. Pa tukaj je malo še malo kuliranja, tukaj je malo racing kuliranja uljnega, pa malo bomo zmanjšali tale naš ustrajnik, zato da bo da lažje se zavrtelo, ne. Ok, to je bilo to, gremo pojačati bremze.
Prav, bremze, racing bremze, zakaj pa ne? Ne vem, če bi nastavljive, ne zanima me, da bom lahko nastavljal. Da bom lahko mehko dal, ker moraš dati v hribe, moraš dati mesko. Pa bomo dali roll cage. Ne bomo dal. Kaj mi briga, če se bijem, sam igrca. Pa bomo zmanjšali weight reduction, tako, -2 tone sem fuknil dol z njega. 2 tone, ajde vidimo, kaj imamo tukaj. Sklopke. Racing sklopka, sine. Mi bomo navili ta kamion, da bo vedel, kaj je leteči kamion. Racing menjalnik. Pa bomo dali kardan jači. Pa bomo dali diferencijal jači. Vse bomo dali jače. Nema tu zebanci. In pa bomo gledali gume. Ajde vidimo, gume. Najširše, da bo imel gripa kaj, a ne? Pa vzad tudi najširše, da bo imel kaj gripa, a ne? Pa felge. Bomo kaj felge dal. Kaj s tabo, to ne paše. Pustili bomo original. Ker to je kamion. Ne bomo dali večjih zato, da dejansko imamo gripa. Pa bomo šli, da vidim, če ve kaj spoilere za to. Hudo, všeč mi je. Kaj pa spoiler zad? Mercedes, je to hudo. Ja, to mi je sploh všeč, to mi je všeč. Zdaj imamo pa pogled conversion. Čakaj, vem pa zdaj. Jebote, zakaj skoj nisem, tako je dajmo jači. 2400 konjev, hvala te kurec, gremo. In, zadnji pogled, ne boš. Ok, zdaj smo mi tole navili. 100 000, sine. 100 € smo dali za kamion, pa 100 € bomo dali za montažo. Oh my god, stari. Da mislim, da imaš to keša v to pravem življenju. Yo, prijatelj, tole je moj šov. Gremo mi zdaj na naše staro mesto. Zdaj se že malo bolj spodobno fura. Pa lahko bi se menjalnik neštemo, da me daljše predstave sem. Ne bi rad. Zdaj on grem. 180. Kamion. Opa, ajde ko skaj drži. Aj, solidno. Solidno. Po cesti. V blokado čist, motor bo razfukal. Kaj jaz delam, stari? Gremo mi po njivi. Po gorama. Da vidimo dejansko, če bo šel. 6. on čupa, 6. Ajde čez kamne. Aj! Ne, poprav se. Evo ga, zdaj smo prišli na našo pozicijo. Gremo. Sam, zdaj je noč. Tole bo zanimiv. Tole bo zanimiv. Če se ti pravi kamion Giardino. 100 na uro s kamionom. Ni toliko za banke, za avtom, ampak ja, cool. Ej, model. Kaj driftaš ti tle? Tam drži pa se. Drži pa se. Ja. Daj, prav 80 na uro. Ajde. Až rad sprobam marsikateri avto v tej igrici. Zakaj pa ne? Kaj moramo pa skozi dirkati po avtocesti pa to? Ok, počas. In tako imam racing bremze. Wow, kva dobro izgleda. Ful dobro. Gremo pogledat. Dejansko pogled. Wow. Vstav se. Kva se dobro sliši. Rikard. Ful dobro izgleda, kaj je tako noč. Pa se dejansko vidi cesta, tako osvetliš. Kaj da si res tam? Če bi lahko dolge pržgovke. Tako da me pik. Ok, stop. Toliko me je bilo strah, da se kar prečko tolku. Ok, kje je ta cesta? Da dol pridem. Ne, dol, čist dol. A ne, čist dol. Gas. Ne, prevalo delat. Stop. Da bomo skočil. In sem si razbal brado. 7. Ma šta ne može nam niko ništa. Ma šta malo zročno. Ma ne može. To je bila bolj taka socialna zadeva s kamionom. Ampak glej, neki smo dali čez. Ročna. Ne dol padat, ne dol, držim bremzo, gas. Nič, to je to. Hvala lepa, ker ste si ogledali posnetek. Neizmerno sem užival tokrat. Res sem užival, zato ker je bilo malo drugače. Malo smo spremenili, malo smo šli offroad. Če vam je všeč offroad edicija, povejte, Dino, mi bi radi še offroada. Pa mi jaz probo najti še kakšen prostor, da vam pokažem. Vam pa bi sam rad zaželil srečno novo leto, srečne praznike, končuje se leto 2020. Hvala vam za celo leto supporta, hvala vam vsem, ki radi gledate, lajkate, šerate, podpirate in hvala res vsem, ki ste kupili mojo majico, moj hoodie, s tem me podprete, ker dejansko od tega jaz živim. Uživite, imejte se radi, bodite dobri, leto 2021 prihaja. Upam, da bo lepše kot 2020, ker to 2020 je bilo čupavo in dlako in mrš od nas. In kaj ne rečem, jaz sem Dinoti, užival sem z vami in pričakujte mnogo več mojih videov. Pa se vidimo. Kje si?
Yo, prijatelj, tole je moj šov. Idemo! Ful ga lega. Opa! Hudo.